Para king Santa Iglesia Katolika king mabilug a yatu, ya sana ing maging mabie nang tanda ning lugud ning Dios, at kapamilatan na niti, ayagyag no ring sablang tau kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Para king kekatamung bansa, mamunga ya sanang dakal a apostol a miyatad king sala nang Kristo karing balayan a mabibie pa, king karalumduman ning kayalan kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Para karing alipitan da king lagyu nang Kristo, mananu na sanang kalupa ring apostol, e la tuknang patutu king lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Para kekatamu ngan, ing sablang gagawan tamu, parati sanang makarapat kapamilatan ning lugud. Ban keta malino mayakit king iti, merapat king lagyu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ngeni pu, aduan tamung sarili tang kapagnasan. King mitmung katahimikan, aduan tamu king Apung Ginu ring sarili tamung kapagnasan. O maligayang Ginu, dinaun mu ing bie mu para kekami ngan. Apakibatan mi naman sana ing lugud mu, e kapamilatan ding mayumung dapat alang laman a amanu, nune king katutuan ding dapat ning aldo-aldo ming pamibie-bie, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Deta pu makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king bie mu anting Dios. Ipagkalub mu sana king nanuman gawan mi, patnubayan na ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami ngan tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ring sablang tinipun mu kaniting kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol, ding sablang santu, lalung-lalu na i Santa Monica, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, apurian da ka at apaligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. yang panimulan. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. E yu ne paintulut keni, ing babie musal da ring mete, babie ya ing sinabi da, at kayabe ya angga-angga. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Maria, nganang migsalita, ing Ginu e yang kayarap na, Raboni naman ing agpang na, king Ibpa karin pu papunta. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Misan na apakamaranu, ing daya king keyang kutkutan, i Maria, Maria Magdalena, makie nang Jesus keyang lawan. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Ing Ginu ala layu keni, keni sinubli ya, bebe, aleluya. Siklaud tamu pu para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakyuman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinglang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangmanganu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring maigit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamikasan metung, ya ing manedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupan tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika yang pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk na pu saguli. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding bibilug pu king Parish Pastoral Council, panimunan na pung Sister Bel Katikbak, at ding Parish Finance Council, concurrent pung Fiesta Committee 2022, di Brother Chris and Sister Rona Gomez. Pasalamatan tala pu ding kekatamung sponsors kaniti pung kapat a aldo, ding kekatamung nobenang misang parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica, di Sister Roan Gonzalez, Brother Nathan Torres, Sister Julieta Canda Lastupka, Brother Jojo and Sister Irene Tuason, at Sister Cheryl de Guzman. Antimurin pu karing kekatamung mig-offer, deng pung Barangay San Pablo, Honorarius, Mary's Encounter, AD 1581 Choir. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Bukas pu ding kekatamung mag-offer, manibatan la pu king Barangay San Lorenzo, Santo Cristo, ding Senior Choir, ampo pu ding Singles for Christ. At pasalamatan tayu pu ing kekatamung bisitang pari kaniti pung kapat a aldo. Tau ya pu king kabalen taya pu, deta pung e pa miraras king katedral, kabalen taya pu at kasalukuyan pu ya ing metung ya pu karing vice rector na pu ning Metropolitan Cathedral of San Fernando, Reverend Father John Zenon Tulio. Kenya pung parokya king San Jose Malino, residente ne pu ning Nueva Victoria o king Lakeshore. Nya pin pu kabalen taya pu, i Among John Zenon Tulio. Palakpakan tayu pu. Salamat pu dakal, Mong. King pung kapiestan nung atin kayu pung oras, magbalik kayu pu. Talakad tamu pu. Dakal pung dakal mu rin salamat pu kekayu. Pangadi yu kami pu, ikaming pari yu, at pangadi da kayu rin pu ikaming pari yu keni pu king Archdiocese pu ning San Fernando. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ginu, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Ngening mipasiknangan kami kapamilatan niting sakramentu ning kekaming pangakabus, atakman mi naman sana ing magligtas nang upaya king aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan at mayap a bengi pu kekatamu ngan.